háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 19 tarík, 5 mac, 2021. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loi, ar kessú Rohingyar hotá loiyóre onorár muúntun házir. Acá gorídde fura Rohingya zati fúniba. Foila cúrur mazé aññí hóbor hoiyúm de Bangladecór muhajor kemor mazé UN ottún héndilla WFP r manúic ókkol, embasi ókkol aibó hoiyé de híin manúic foóñiccé goi, already tará miting ókkol gorér. E tará añára Rohingyar mutallek ki biyasana gorér hoódde yíanor uore kessú hotá hoiyúm. Ar Arkanor mazé Mog loiyóre héndilla Bormar hókumot loiyóre zennúa maramari solér, Cokru town asé de, Cok town mazé óite bicí manúic ókkol luspan ódde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar añára Rohingyar tonzim ókkol asé de, e tarár babote aijja yá kessú onorár muúntun hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Rohingya zati fúniba. Foila cúrur mazé aññí Bangladecór muhajor kemor mazé héndilla aññí giyói de fúri yó hoilam, UN or torfóttu héndilla embasi ókkol hál haliyot saibólla Bangladecór muhajor kemor mazé aiyér héen hoilam. Already manúic híin foóñiccé goi, tará kemoré saiyé, aijja bout zagar mazé tará boithók gorí gorí kessú hotábattára maincóttu fusár asár goijjé. E tará kulahal mili añára Rohingyaré ebar mazé honó tará racón dibolla hoiyóre aiccé de noó, saá sita goríbolla aiccé de. E tará hoiyé de Rohingyaré hom thaimor bútore añára ham gorír, tarár decór mazé tará wabes zaigói fare de endilla sistem añára gorír, tuáñra entezar goró. Yá ekkán. Ar héndilla kemor mazé kraim ókkol ódde iínoré rukíbolla héndilla Bangladecór hókumotoré yó UN or torfóttun aros goijjé. Zendilla ehón hókumotor manúic kemor mazé zedún asé, bólke aró bec diya foillé yó, kemor mazé héndilla kúnakuni, dhañri gorágori, kidnap gorágori ódde iínoré rukíbolla héndilla Bangladecór hókumotor manúic ókkol barái dibolla yó aros goijjé. Baade yóntu kessúdin age zennúa naki faní ban uçí uçí kemor hosara ókkol Bangladecór garamor uzuli zaiyóre zaga ókkol luksan óiye buli hoiyé, 300 eka héen hoilé bicí zaga Bangladec ekkán gura decór mazé Rohingya refugee kemottún héndilla hosara ókkol zaiyóre 300 ekar uore zobin ókkol héndilla luspan ói giyói de, iínor hefazot hára hára gorí dibolla UN or torfóttun hókumotor hañsé aros goijjé. Yáni en noó de direct hókumottú goríbo de héndilla noó, óde óde UN or sáaijjo modot loiyóre héndilla zaga híinoré saf gorí dibolla aros goijjé. Baade yó aró hoiyé, zendilla Rohingyaré modot ókkol gorér, héndilla modot, zendilla fúañti fúañti Bangladecór pablik ókkol gorib gonda asé de, iínoré yó yar age yó modot goijjíl, sárme yó tará gorí zaibou, héndilla yó hoiyé de dahá giyé. Tóile manúic iíne UN or torfóttu honó añárar ebaror mazé racón hom diyé bec goríbolla, bec diyé hom goríbolla, e babote aiccé de noó, kemor hál haliyot saibólla aiccé de eddúr añára zani faijjí. Acá gorídde onorá buzí faijjó yían. Ehón kessú Arkanor bútoror hóbor hoói. Arkanor bútore zennín añárar Ruáingga ókkol asé, iínoré Mog bagi ókkolé zulúm gorér, zulúm gorér, añára fottí ekdin huát así. Muthé añárar Ruáingga zatiré Mog bagi zulúm gorédde háñsa, kintu militari ókkolé yó héndilla Mog zatiré óde óde dóngco gorí der. Ek dhákottún añáráre faiyé dé Mongdu, Butidong, Ratidong zaga iínor mazé añárar Ruáinggaré Mogé zulúm gorí faillé yó, zennín yáttu orimikká thoún ókkol asé, iínor mazé militari ókkolé bicí maredde héndilla dahá zar. Tóile yar age yó aññí kissúdin age hoóilam, Arkanottún 14wán thónore Mog bagi ókkole kobza gorí félaiyé dé híntun sairgán thónore militariye wabes loi félaiyé héen hoiyóre yó héndilla militari fous ókkolor mazé lekédde dahá zar. Eén óile 14wánottú 10cán zodi ki abar wabes tará loi félaiyé héen hoilé Mog bagittún ar Arkanottú dáite bec thaim nái. Militari ókkole zagare wabes luwa cúru goijjé héen hoilé Moge honó zaga híinoré sóoli nofaribóu. Taráttu honó kada samana toiyari nái. Yáni taráttu ná helikoptar marori nái, plane marori nái, no helikoptar nái zaiyóre maribólla, no dhoóñr dhoóñr hátiyar solaibólla, endilla sá samana ókkol honó taráttu nái. Tóile tará toó bol gorí asé Arkanor bútore aijjó. Kessú kessú zagar mazé añára Ruáingaré tará hókumot solar, kessú añára Ruáingar dalal ókkol cóo miliyóre. Tóile bec din honó tará hókumot gorí nofaribóu. Incáalla, añára agafisé añára decór mazé añára rait loiyóre zai faijjum dé yián surot dahá zar, alhamdulillah. Hás gorí fura duniyar mazé zedún añára Ruáinga zati asó, onora fottí ekzone dua goró Allar hañsé, Allaye zeén niki añáráre hom thaimor bútore añára nizor decór mazé zaiyóre añára nize baze bocót gorí fari dé endilla fursot Allaye añáráre deuk héen hoi añára fottí ekzone dua gorí. Tóile báiyain, ehón onoráre kissú hotá hoiyúm dé añárár tonzim ókkolor babote. Aziya tonzim ókkolor babote hotá bicí hoó foribó. Ze murubbi ókkole fúniba, hás gorí guccá no óiyo, iyóntun añáttun kessú dinor bútore eke eke dui ekbar kanune no lode héndilla héndilla hóraf bebohár ókkol oddún añáráttun social mediar mazé aiyóre gorá foijjé. Kiyólla gorá foijjé héen hoilé añárár koumor hásolotore aijjó añára uzu óibo dé héan soké no dekír. Zeénnin añára Ruáinga zatir bútottun hátiyar dóijje dé tonzim ókkol, 10-11wá tonzim ókkol asé, etará fottí uggúaye hoóilde Arkánoré azad goríbolla, añárár maa boinaindor bodola lobolla hoiyóre tará hátiyar dóijje dé fottí uggúa tonzime. Ehón tarár hálot ókkol dahá zadde, tará añárár maa boinaindor ze bodola loibo hoiyé, bodola añárár maa boinaindor uottú lodde héndilla dahá zar. Zeénnin Arkanottún endilla elómdar ókkol Bangladecór muhájer kemor mazé giyé, iíne óde óde Ruáingaré be zulúm gorédde, ze zulúm Moge goijjíl hé sistem loiyóre tará yó zulúm gorédde. Tóile ar endilla tonzim ókkol zedún asé, etará fottí uggúa tonzimor hálot sailam dé, etarár ham óilde aññí nize dhoóñr, oinno zonoré añára cóñço banai felaiyum, aññí nize gom, oinno zonoré añára hóraf banaiyum. Mute fottí uggúa tonzimor báfonar mazé híyan. Añáráttu foóila paáthor mazé óilde Ruáinga zati otodin foijjonto añára azad ói no faijjum, zetákkal foijjonto añára beggín fúañ aññí loi tuñí loi bái de híyan dilor mazé zetákkal aní no fari, etákkal foijjonto añáráttun decót zaibolla sinta gorá no foribó, decót zaibolla báfa sinta gorá no foribó. Iyóntu dui ek dinor bútore dahá zadde, RSO ye ARSA re gail der, ARSA ye RSO re gail der, ARA ye RSO re gail der, RSO ye ARA re gail der, endilla tomacá social mediar mazé. Ó mor báiyain, añára kúb buzí, mogor kiyé no gorí zendilla aññí eddón. Aññí nize baze hoói de, galali gorí zodi kiyé dec azad gorí faitto buli, etodine añáráttu dec azad ói zaito ói. Kiyé añára galali gorí bicí. Héndilla politik gorí zodi kiyé dec azad gorí faitto buli, añáráttu etodine dec azad ói zaito ói. Kiyá añáráttu politik goríya bicí. Añáráttu mute uán nái de, mute larái goríya bec nái de. Gal salu goríya bicí social mediar mazé dekín no niya. Tóile báiyain, Bangladecór muhájer kemor mazé bicí zulúm gorér, kessú kessú hátiyar dóijja tonzim ókkol kemor mazé zeénnin Ruáingaré hókumot goríbolla niyot gorí gorí hátiyar dóijje. Eke eke maa boinainde boóut dhoilla bodhoilla bisar ókkol di di aiyér. Añára ze hotágan social mediar mazé tuliyum, yíanor duara ki añár Ruáinga zatilla faida óibo náki gunári óibo, yían añára fottí ekzonottún saibár hók. Kiyólla hoitó sair héen hoilé, iyóntu dui sair fañs din age dahá giyé de, kemottún endilla 100or uore VDP lami aiccé, RSO r biruddó. RSO ye añárar zennín mujahéd ókkol Arkanor zobinor mazé zar, iínoré dóri dóri mari féler, fúrai féler, aró baade yó kemor mazé dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér hén hoói, kissú kissú añárar maa boinainde abas tuillé dé héndilla dahá giyé, añárar báiyain murubbi ókkole abas tuillé. Abar yíanottún ek din dui din baade dahá zadde kissú kissú ódode maiyafuain morotfuain tíaiyóre ARSA r hélaf abas tulér, ARSA r zoriya kemot cánti tái no farer héng hoói. Ibá ek dhoilla part. Tóile ya aziya ódde giyóde haliya hálot mozin dahá zadde kemor mazé abas tulédde Nobi Husenor gurufór, Nobi Husenor gurufór, dhahañtir guruf ódde, tarár zoriya añára kemor mazé cántit tái no farir. Tóile añára dekídde ze ocántigún añárar uore solér, iín añárar uore ocánti aibár honó hotá no accíl, añára ocántire nize baze thani loidde. Aziya ze honó uggúa tonzim ók, aziya ze honó uggúa part, organization ók, ze zendilla óibo ók, añára zodike ezzonor fisali ezzon no lagiyóre nizorgá nize ham goittám buli, aziya añára eddúr dure no zaitám boi. So, kemor mazé organization baindé dé, etará fottí uggúa partor mazé, fottí uggúa organizationor mazé héndilla tará supporter ókkol egana guccí dhakor ata hañsor manúic ókkol asé. Toi ek dhaye ek dhaye tará uggúa meeting goré dé, héçe ki hoó dé? Uba hóraf, aññí gom dé. Híte koumolla ham gorí no faribó, aññí gorí faijjúm dé. Híte beelomi, aññí elómdar dé. E hotá iín hoóar mazé, nizoré nize dhoóñr buzár mazé, aziya koumor uore etto boro zulum aiyér dé. Sém ek dhoilla bábe añárar tonzim ókkol ó héndilla. Tóile ARSA r supporter hodún asé buli tará hénde ARSA r fuain ókkol dol óiyoré, hé duror mazé RSO re galali goríbo, hénde ar uggúa tonzimoré attack goríbo, hénde RSO lla bisar tuaibó, héndilla. Toi RSO r ata hañsé zettór mazé hodún ARSA r RSO r supporter asé, tará de asé héndilla RSO, ARSA r biruddé abas tulíbo. Hás gorí Bangladecór kemor mazé zedún añár murubbi ókkol, añár bái boinain asó, onoráre aññí aros gorídde, mehérbani goríyoré ar muúmikká thaimor mazé endilla abas no tulíba, ze abasor zoriya koumor uore lus banaiyé. Zennín añára social mediar mazé dhoilla bodhoilla abas ókkol tulír, aññí ARSA re fosón gorí buli RSO r biruddé, ARA r biruddé, oinno biruddé, endilla dhoilla bodhoilla zennín ham ókkol gorír, añárattú intú dure táka foribó. Añára zodike sóiyi ham gorídde óile, sóiyi koumor asa azi tuaidde óile, añára iín gorónor zoriya añárar koumor bodnam, eé, buzír, ya zennín Bangladecór kemor mazé dhahañti ókkole héndilla manúic ókkol mari félor, baade yó aró manúic maribólla tuáñra program ókkol gorí raikkó. Kiyá? Dóro, tuñí ze honó uggúa tonzimottún manúic tíaiyóre, manúic uggúa mari félaiyóre, ar uggúa tonzimor uore baza dibálla. Aññí kúni goijjí, ar zonor baza diyum. Endilla uggúa tuáñra zennúa program goríri táikko, ibá no goijjó. Honókka de mamala héndilla manúic uggúa mari félai zodi ke cámadan óizate ói buli, añára Ruáingga 17 lak kemor mazé asó de, kintu 1 lak manúic mari félaiyóre argún decót zaigói faittá no. Ze honó somosya mari félaiyóre somadan gorí no fare, tuáñra fottí uggúa tonzimor, fottí uggúa organizationottún héndilla member ókkol asó, zimmadar ókkol asó, tuáñra héndilla hotár uore boithók goró, hotár uore somadan goró, baade nizor koume ki sar, pablike ki sar, yián só. Kemottún héndilla thiañ diyóre dhoilla bodhoilla abas tulá no faiyó. Hénde tuáñra 500 maiyafua, 700 maiyafuare dola goríyoré, ARA re hóraf hoó, ARA r zoriya kemot tái no farer buli hoó, héen gorí abas tulá for. Ar kiyé héndilla ARSA lla buli kemot tái no farer, héen gorí abas tulá for. Ar kiyé ARSA lla buli tái no farer, héen gorí abas tulá for. Hotá iín fottí ekkán Bangladecór midiya ókkolottún uçí aiyédde dahá zar. Tóile ya Bangladecór pablike ar hókumote ar bar oinno oinno dec ókkolor maincé ki hoibó de, íba hon tonzim, Ze tonzimor hálaf abas tuler manúic tíyaiyóre, híba ki koum, ki zati héen hoilé, tará Ruáingga zati. Uggúa zatiye zat híbaré héen gorédde. Hotá yián zodi ke duniyair muúntun ailé, te añára nizoré nize hóraf banaidde, añára de honókiyóre nize gom óibolla saidde no, añára de nizoré zattiya hóraf mani aññí hóraf, hóraf banaibólla saidde. Tóile murubbi ókkol, bái boináin, zetará Bangladecór kemor mazé asó, mehérbani gorí gorí endilla ham ar no goijjó. Hás gorí tuáñra tuáñra gom ói no faillé, tuáñra tuáñra ezzon ezzon hóraf no goijjó. Ar zendilla niki, yíantu giyóde haliya lóti beci báiyainde report ókkol dedde asé, kemottún héndilla matá ola ókkol mari félaibólla dhahañtor tonzim ókkole bout plan ókkol gorér, héndilla tará asé ARSA-r baza dibolla. Allah zodi ke ARSA-r uzu razi asé héen hoilé, tuáñra ARSA-r baza diyóre ARSA-re kessú gorí no faribá. Yar ageyó no faró, ehóno no faror, incáallah, sármeyó no faribá. Tuáñra tonzim ókkol, zedún dhahañt tonzim ókkol asó, onorá beggín mili sailá ARSA-re dóngco goríbolla. Kintu no faró, sármeyó no faribá. Tóile tarár fisali no lagi, ze ducmon ókkole añára Ruáinggare zulum goijjé, aziya 400 bosór agottú lóti añáráre zulum gorí gorí, añárár hókottú añáráre maárum gorí aiccé dé, iínor fisali lago, honó kada faida faibá, duniyat no failé tuáñra akérator mazé óile tuáñra faida faibá. ARSA-r fisali no. Ze ARSA-ye Arkanor zobinor mazé zukore fukore habaiyóre rait din mehénnot gorér, Arkanor zobinottú neeliyóre Bangladec foijjonto nuaiyé dé endilla uggúa tonzimore tuáñra zendilla social media maire hóraf hóraf bebohár gorór, iínor zuab añáráttu diya foredde, hétolla diddiya. Toi añára de asé, tuáñra añáráre hóraf no banaiyó, añáráttu yó koumor muúntun gom bonibólla arzu lage, kintu tuáñrar kessú hóraf bebohár goronor zoriya añárar cuñçire añára gom rakí no fari. Há, tuáñrattu mone hoór gail añáráre do, yiánor zuab doór no. Zettór mazé fura koumor azazilla, fura koumor dukkór bodola lobolla, zulumor bodola lobolla hoittí aiyé dé tonzim híbare tuáñra etek goró, galali goró, añáráttu zuab diya fore. Etolla báiyain, onoráre aziya lamba gorí e hotágan aros goijjí dé, mehérbani gorí muúmikka thaimor mazé e tonzim loi ar e tonzim loi bazabazi no diyó. Tuñí tará hóraf bon mani tuñí hóraf ói zaiba goi dé duniyar muúntun. Ruáingga zattiya hóraf, báiyoré báiye mare, báiyoré báiye kúnakúni, dhahañthi gorá gorí, héilla kidnap gorá gorí, zena goré, dhoilla bodhoilla zulum iín zatoré zate gorédde héen hoilé, e Ruáingga zatilla Allah naras óibo dé óibo, duniyar honókiye yó añára Ruáinggalla ham no goríbo. Etolla beci gorí onoráre aziya aros goillám dé, ó mor báiyain, ze ze tokkale faro hé tokkale koumolla ham goró, ze ze torikale faro hé torikale goró, tuñí nizor gán ham, oinno zonor gán ham no hoó dé yián tuáñra bilkúl no báiffo. Acá gorí dé onoráre aññí aziya hóboror mazé kessú hotáre beci kúlasa gorí buzái faijjí. Acá gorí onorá eddúror mazé buzí faijjó. Aziya añár bidiyó eddúrot fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin zetará mor bidiyóre hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.